ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Oˇ yehˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. A ceh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mehˆ hehˉ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ k'aꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ paw dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ, teˇ htehˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Oˇ yehˬ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Hpaˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hpaw chiˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mehˆ hehˉ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Naˬ meuˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ paw dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ, teˇ htehˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mehˆ hehˉ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ paw dawˇ shehˍ hehˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ, teˇ htehˇ htaˇ po htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Htaꞈ tawˇ shu awˬ pon, teˇ hpu hpehꞈ chehˇ ve naˍ, ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon, awˬ bon cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi k'o, dawˇ nyi maˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ a loˍ, G'uiˬsha a loˍ feuˍ htaˇ caˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, miˬ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. awˬ pon, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ, ngaˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon, awˬ bon cawˬ chehˇ sheˍ leh ngaˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ nyi ma g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ a loˍ G'uiˬsha a loˍ hpfuhˇ haˉ jaˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, piˇ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a leh yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, g'a nawˬ kuiˬ cawˬ laˇ ve k'o, yuˬ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. Htaꞈ pa taw miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a leh hpehꞈ chehˇ naˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ pon, shu shaꞈ tuˬ k'oˆ chehˇ leh naˍ, nawˬ htaꞈ te g'a tcuh g'a hk'e, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ loˬ. Daꞈ ve hpawˇ lo chi ve nyi mawˬ daꞈ a yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, miˬ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a leh yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, g'a nawˬ kuiˬ cawˬ laˇ ve k'o, yuˬ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shu htawˇ, miˬ lawˬ jaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ a leh yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, g'a nawˬ kuiˬ cawˬ laˇ ve k'o, yuˬ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ ve hk'aw suhˍ k'o, teˇ geh te a yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hk'a dehꞈ cuˇ k'ai peuˬ tuˬ maˍ laˇ. Nawˬ ve yawˇ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ gaˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ htaˇ, leh mvuhˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ laˇ htaˇ, yaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ ve dawˇ htaꞈ nawˬ cuˇ chehˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh tuˬ tiˉ lawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh tuˬ tiˉ lawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui geh biˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ a loˍ maˇ te. A shu yawˇ laꞈ ka taˍ leh ngaˬ hk'a suh laˇ loˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ te ve, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai leh, caˍ piˇ loˬ, maˍ piˇ loˬ. Miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui k'ai leh, ngaˬ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ loˍ tehꞈ, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha po hpehꞈ piˇ sheˍ. Hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te maˇ g'a ve chaw, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'e ceh G'uiˬsha po hpehꞈ piˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ te ve, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai leh, caˍ piˇ loˬ, maˍ piˇ loˬ. Miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui k'ai leh, ngaˬ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai leh, caˍ piˇ loˬ, maˍ piˇ loˬ. Miˬguiˬ lehˬ nawˬ hui k'ai leh, ngaˬ awˉ lawˉ shaˍ tiꞈ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha, nawˬ Awˬ pa lo ngaˬ hui tcuh laˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ bon, k'a muiˬ hk'aw awˬ suhˉ k'ai leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ nuˬ kuiˬ htaˇ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Nawˬ bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a peu-eˬ Hello. สวัสดีค่ะ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ leh, te leh awˬ lawn peuˬ htaˇ le ngaˬ hui yaˇ ehˉ Sunday School liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hello, test. Hello, chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ kuiˬ yaꞈ la maˇ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ haw ve. Yaꞈ nyi ca leh maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ leh htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo cawˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ, hkiˬ teˇ hpawˇ ve Liꞈ hpu coˇ yehˬ le, LTC ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ la leh haꞈ yuˬ nyi aꞈ shaˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ leh htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh, tawˇ peuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o hk'e leh ngaˬ hui shaˍ g'uˇ bon lawˬ leh pawehˇ caˬ caˇ peuˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ k'o, juˬ juˬ taˇ te chehˇ le. Vaiˇ vaiˇ te leh oˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ hkaoˍ shehˆ hawˉ kuiˬ ngaˬ hui hkaoˍ shehˆ hawˉ kuiˬ awˬ te caˇ yehˬ bawehˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve htaꞈ chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui taꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw leh, shawˉ teˇ shiˉ pawehˇ caˬ caˇ peuˬ leh bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ oˇ kaˬ lo hpuˇ tawˆ e leh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, oˇ ve yehˬ miˉ hpaw peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh hkaoˍ shehˆ maˇ vuiˬ tuˬ loˬ ce, fiˇ fiˇ caˬ laˇ ve le. Oˇ ve hpaw ve pa taw leh hk'e k'o teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hpehˇ laˇ law k'o hk'e leh tawˆ la leh oˇ kaˬ lo teˇ geh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ caˇ yehˬ te a ve oˇ ve teˇ geh yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw pon le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ tuˬ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e te ve G'uiˬsha haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ cuˇ yiˍ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ tuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Ruˇshaˆ mvuhˇmiˬ ceh bawˆ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ceh bawˆ daꞈ ve dawˇ ve chi teˇ hkui k'awꞈ te k'awꞈ te leh nyi ma hkui taw pehˍ awˬ hkui naw peuˬ meuˇ gaˬ la le. Htaiˇ leh Kaˍbuˍchaˍ kaꞈ g'a te bawˆ daꞈ chehˇ ve miˬ tcuhˉ. Hk'e law k'o chi ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ piˇ le. Maꞈ yaˇ ceh bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ bawˆ pehˍ k'awꞈ bawˆ suh ve pa taw leh le, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon le, ponˬ laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw le, leh Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ oˇ bawˆ piˇ chehˇ ve kaꞈ chaw suh maˇ ve, hk'e Ruˇshaˆ leh Ukraine bawˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ chaw suh maˇ ve, hk'e k'o chi teˇ g'aˇ awˬ pon le, dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Yawˇ hui G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh, teˇ geh lawˬ tuˬ ve yoˬ. Te leh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 356 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˉ laˇ sheˍ. Nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve hk'e, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ leh, teˇ geh nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, nawˬ po taˇ tuˬ gaˬ la taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te k'ai g'a puiˉ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˉ ceuˬ yaˇ yaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha. Ceuˇ caˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ceuˇ caˬ taˍ laˬ ve 20 hk'awꞈ hpaˇ 30 hk'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na ve, nawˬ ve kanˉ te ve te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu awˬ kaꞈ awˬ nu ve nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ mawˬ puiˉ mawˬ g'a shiˍ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ chehˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ leh kaˍ maˍ kaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ coˇ k'ai g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a shiˍ g'a peuˬ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uiˍ la hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ tawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh, teˇ nyi ceuˇ caˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ ve lo teˇ hkui teˇ g'aˇ laˬ leh kanˉ ca te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a hk'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui caˬ duˬ leh mehˉ leˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ naˬ ve htaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te naˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a gu piˇ chehˇ ve, yawˇ naˆ g'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ leh, yawˇ naˬ ve htaꞈ haˉ k'awꞈ na la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ henˇ g'a peuˬ tuˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ gaˬ la ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'awꞈ shiˉ yoˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve yehˬ k'a lo g'a uiˍ g'a jehˇ chehˇ leh, g'a jehˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, awˬ hawehˬ haˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ve g'aˇ pa kuiˬ, awˬ hawehˬ haˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ, ha lehˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co yiˬ haˉ zuhˬ cawˬ piˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le, ha lehˬ bon hkawˇ pfuhˇ leh maˍ chehˇ ve, maˇ k'oˆ online hk'aw lo maˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le hk'a nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'o ca dawˇ maˇ tawˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ maˇ hpfuhˇ jaw ve iˉ kaˆ htoꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ hpehꞈ maˇ k'oˆ, a naˍ lonˉ hpehꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ loˍ cawˇ ve k'o ngaˬ hui geh ponˬ laˇ hpehꞈ ponˬ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve Kaˍbuˍshaˍ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a sho k'ai peuˬ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a sho k'ai peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ htaˆ peuˬ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ leh, vuiˇ kuiˬ ve awˬ ti lo g'a hpaw toˇ chehˇ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, toꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ g'a shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ k'o ha k'oˍ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ yuˬ leh teˇ caˉ ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ ve a hpu sheh k'ai leh k'oˆ maˍ yawˇ maˍ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui na ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ dawˇ cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ve a hpu sheh k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo kanˉ g'aˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ g'aˇ ca guiˇ toˇ k'ai taˍ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ cawˬ ve hk'aw teˇ geh ha lehˬ k'a ceuˇ cawˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la leh ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ biˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ mawˬ lawˬ shiˍ chehˇ hk'a shuˍ, keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, suh chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, to ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ leh, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui chaw moˍ lonˉ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 357. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 357. Yaꞈ nyi Saˍ laꞈ Niˇ-laˇ liꞈ hpu leuˆ yuˬ taˍ ve, 2 Laˍsaˍvaˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 24, kaˇ naˉ ehˉ 4 leh 6. 2 Laˍsaˍvaˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 24, kaˇ naˉ ehˉ 4 leh 6. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshaˆ lehˬ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te lo k'ai tcuh leh, bon yehˬ k'awꞈ gu tuˬ hpu taˇ ca shaw tcuh ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ haˆ haˆ te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui haˆ haˆ maˇ te. Hk'e te leh, yawˇ paw hkuˇ lonˉ yawˇ Yaˍdaˆ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Moˉseˍ k'oˆ taˍ ve hk'e, bon yehˬ awˬ pon loˍ ve hpu taˇ ca shaw tuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Leˍviˆ chaw hui htaꞈ maˇ k'ai tcuh sheˍ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Niˇ-ranˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ, suhˍ ha pa poˬ k'ai hpawˇ chehˇ-oˬ leh, shawˉ teˇ ha pa k'o hiˉ ha pa k'awꞈ loꞈ-e ve, ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, awˇ ha pa leh ngaˇ ha pa chi teˇ cawˬ k'oˆ ma, 2025 hk'awꞈ chi k'awꞈ peuˬ la tuˬ leh, k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ leh maˇ ve kanˉ hk'a k'awꞈ dawˇ nyi teˇ ceuˬ, kanˉ cawˬ cawˬ maˇ jaˇ shiˍ law ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, awˬ lawn k'o kanˉ chi maˇ awˬ chi awˇ ha pa ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi teˇ ca hpoˆ chehˇ la k'oˆ ma, cuˇ caˬ liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ leh, laˇ, chi hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh ngaˬ hui cuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ bon k'aˇ shiˉ k'aˇ te laˬ ve 25 hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ leh ngaˬ hui caˇ leh maˇ kaꞈ cuˇ caˬ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ leh, December ha pa oˇ ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw lo kaꞈ shehˆ pawehˇ hk'a dehꞈ te ca dawˇ nyi laˇ k'o, bawˇ shiˍ hpawˇ ca k'oˆ lo triple leh k'ai na, hk'e k'o uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ law taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ taw htaꞈ cuˇ leh leh nyiˇ laˬ saˍ laˍ ve liꞈ, jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ gu te ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ chi ma ma leuˉ taˍ ve chi ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hpu chi teˇ taw ngaˬ hui henˇ shiˍ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ chi beuˆ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon leh, hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui co ha mehˆ shiˍ hpaw la, ngaˬ hui yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ g'a tuˬ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve leh, nyiˇ laˬ saˍ vaˬ kaˉ naˆ 24 chi, Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ bon yehˬ htaꞈ gu te ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ka mvuh liꞈ ngaˬ hui ka k'ai bon yehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, hk'e te hkawˇ yehˬ kaꞈ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh bon yehˬ k'oˆ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, saˍ leuˉ leh liꞈ hpu awˬ piˍ, Yuˇdaꞈ chaw ve mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˉ uiˍ jaˇ. A htoꞈ ma te leh a yehˉ uiˍ ve leh ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ dawˇ nyi leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te ve 400 hk'awꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve leh, 400 hk'awꞈ hk'e te G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve, tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ ve 13 hk'awꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve le. Yawˇ hui tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ, 40 haˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ aˉ po k'o bon yehˬ te tcuh ve, aˉ po k'o bon yehˬ chi G'uiˬsha leh chaw yaˇ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ te, G'uiˬsha leh chaw yaˇ, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha chaw yaˇ geh laˬ leh chaw yaˇ htu piˇ ve awˬ te, chaw yaˇ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ htaˇ ka muiˬ liꞈ hkawˇ ngaˬ hui ka k'ai hk'a shuˍ shuˍ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leh, tawˆ k'ai ve liꞈ 30 hk'awꞈ k'oˆ ve le. Moˉseˍ k'oˆ ve le, hawˉ hk'aˆ a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ na taˆ cawˬ, awˬ hk'aˉ g'a keu ve le. Ngaiˬ ngaiˬ k'oˆ la ngaˬ hui awˬ tcuhˉ yaˇ k'o, hpu taˇ g'a keu ve. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ keu ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw awˬ hk'aˉ teh a law mehˍ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpu taˇ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ laˬ ve. Chi te Moˉseˍ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve. yawˇ shu chaw ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ca bawˆ yuˬ ca uˉ peunˍ tcuh ve, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ teˇ hk'aˇ bawˆ taˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw bawˆ yuˬ uˉ peunˍ yuˬ leh, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw uˉ peunˍ g'a ve, hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, chi ve awˬ yanˇ lo bon yehˬ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Yawˇshuˆ ve liꞈ, suhˉ jehˬ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ shu ve awˬ kaˍ lo chaw ceuˬ hk'e le jawˇmawˇ cawˬ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh jawˇmawˇ lawˬ yuˬ ve, yawˇ ve awˬ lawˉ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve le, Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ g'uˇ suhˍ le, BC 1050 hk'awꞈ te leh 1010 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ Sawˉluꞈ le yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ uˉ peunˍ ve, Sawˉluꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o Daˍviˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ 1010 te leh 970 hk'awꞈ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ 12 chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha bon yehˬ te tuˬ nyi ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a loˍ maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon yehˬ te tcuh ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ taˆ la leh, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ te ve, jawˇmawˇ chi shehˆ g'aˇ ceh teˇ mehˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ g'a uˉ peunˍ taˉ ve, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ taˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ te piˇ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 hk'aw keu taˍ ve le. Yawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ te leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ te leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve te taˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw maw yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve yaˇ miˇ teˇ ca heuˆ htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve le, awˬ miˇ ma ceh teˇ kaꞈ 700 g'aˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma i ceh teˇ kaꞈ 300 g'aˇ, pawˇ daꞈ ve chaw 1000 g'aˇ. Chi ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cawˬ yawˇ ve nyi ma cawˬ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ cawˬ nyiˇ piˆ te suhˍ piˇ ve le. 1 Jawˇmawˇ ve liꞈ ka naˉ 11 hk'aw k'oˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw, awˬ na ve mvuhˇmiˬ k'o ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, 10 chaw ceuˬ cawˬ ve, awˬ hawˉ hpawˇ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ kuˬ ve nyiˇ chaw ceuˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ hawˉ hpawˇ ve paw la ve le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, chi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi Yawˇshaˆ ve jawˇmawˇ ve awˬ co-e htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ 835 hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw, bon yehˬ lonˉ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te taˍ ve cawˬ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw, yawˇ taˆ la ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ bon yehˬ k'awꞈ gu te ve, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ bon yehˬ g'a gu te ve le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ cawˬ nyiˇ hkoˇ pehˍ ve awˬ na k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hawˉ k'o Yuˇdaꞈ, hk'e te leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ la leh uˉ peunˍ ve cawˬ k'oˆ ma. Daꞈ ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve jawˇmawˇ ma Aˍtaˍriˆ jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ, maˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve k'oˆ gaˇ ve le. Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve, oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Bon yehˬ hk'aw hpu hkui shiˉ hkui daꞈ jaˇ ve g'uiˬsha te teh piˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ piˇ ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha bon yehˬ hk'aw ca teh ve, bon yehˬ kaꞈ te luˬ te paˆ ve, chi ve htaꞈ pa taw jawˇmawˇ Yawˇshaˆ chi yawˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi mawˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw k'ai ve chaw, yawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ gu te tuˬ nyi ma cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh beuˆ k'ai ve le. jawˇmawˇ Yawˇshaˆ ve awˬ lawn htaꞈ co leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ taˇ cawˬ sehˆ awˬ le, awˬ lawn teˇ awˬ cawˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ co leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ bvuhˆ k'ai ve, nyiˇ awˬ teˇ awˬ cawˬ, awˬ shinˉ taˇ paˍ, awˬ te tehꞈ k'o awˬ moˍ yanˇ k'oˆ gaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la cawˬ awˬ moˍ yanˇ chi teˇ maˇ heˆ. Awˬ moˍ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ hk'e te leh, awˬ shinˉ k'oˆ ve hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ leh, chi htaꞈ pa taw awˬ shinˉ taˇ paˍ htaꞈ yehˇ leh, shehˆ awˬ teˇ awˬ cawˬ, awˬ ceˬ te paˍ, G'uiˬsha chi shehˆ awˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ bvuhˆ k'ai ve htaꞈ, Yawˇshaˆ ve yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh nyi mawˬ ve le. Chi hk'e te leh ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai awˬ lawn teˇ awˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ, G'uiˬsha ve kanˉ bvuhˆ k'ai g'a tuˬ cawˬ, awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ, g'a dawˇ chiˆ ve nyi ma, dawˇ chiˆ ve nyi ma g'a cawˬ ve k'oˆ ma, 2 Laˍsaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ehˉ 4 hk'awꞈ k'oˆ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ cawˬ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshaˆ lehˬ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ dawˇ chiˆ ve yoˬ k'oˆ le. Dawˇ chiˆ ve chi teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, dawˇ chiˆ ve chaw htaiˇ hkawˇ k'oˆ le k'o, ตั้งใจ le. Dawˇ chiˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ, nawˬ uˉ nawˬ nehˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a kaꞈ teˇ ceuˬ le le htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve, nyi ma kaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ le. A htoꞈ ma pa taw leh dawˇ chiˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, dawˇ chiˆ ve chaw htaiˇ hkawˇ k'o ตั้งใจ le hk'e, zuhꞈ geh hk'e te teh a ve naˉ, nyi ma geh hk'e te teh a naˉ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai tuˬ, g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw laˬ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ te huˉ chehˇ g'a tuˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ g'a k'awꞈ caˉ te k'ai g'a tuˬ ve kanˉ chaw, sha ve kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, shu nawˬ htawˇ na ve maˇ heˆ teˇ g'aˇ le le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nawˬ htawˇ na tuˬ, teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le na ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ dawˇ chiˆ ve nyi ma g'a cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve dawˇ chiˆ ve laˇ k'o, g'a zuhꞈ g'a te k'ai ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai tuˬ leh, chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ chiˆ ve nyi ma le a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hoˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ, chi ve ngaˬ hui kuˇ hteꞈ awˬ chehˇ ve yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ yehˬ leh, ba yawˬ k'oˆ leh chi ve mvuh cawˬ hiˉ chi hiˉ htaiꞈ, hiˉ chi hiˉ htaiꞈ mvuh k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ cawˬ, miˬguiˬ hk'aw duˇ yaꞈ ve cawˬ, 21 htaiꞈ cawˬ lo ceˇ k'oˆ ve, hiˉ chi hiˉ htaiꞈ cawˬ huˉ yehˬ chehˇ g'a tuˬ, miˬ hiˆ kaꞈ maˇ paiˍ k'ai g'a tuˬ cawˬ, miˬguiˬ hk'aw ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ cawˬ 21 htaiꞈ hk'e cawˬ lo ceˇ k'oˆ ve, shu duˇ naˇ ve le. Chi cawˬ dawˇ chiˆ ve cawˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve chi htaꞈ pa taw, dawˇ chiˆ ve nyi ma a yeˇ uiˍ jaˇ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ shu yawˇ Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ k'ai leh, yawˇ dawˇ chiˆ ve leh yawˇ awˬ to maˇ chaꞈ chiˆ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, yawˇ dawˇ chiˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yoˬ. K'oˆ kaˇ k'o, yawˇ dawˇ chiˆ a cawˬ yawˇ shiˍ a k'oˆ ma, awˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma k'awꞈ g'aꞈ la tuˬ le. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ jawˇmawˇ dawˇ hk'e le maˇ daꞈ la k'o, suh ve g'a hk'aˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'awꞈ, yawˇ dawˇ chiˆ ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ leh dawˇ chiˆ ve nyi ma, dawˇ chiˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, shu maˇ g'a te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. Dawˇ chiˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, shu maˇ g'a te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ma. Awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh laˇ tehꞈ dawˇ law k'o, dawˇ chiˆ leh te k'ai law k'o, shu maˇ g'a te laˇ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve lehˬ, jawˇmawˇ chi taˆ la leh, paw Leˍviˆ chaw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chaw k'ai leh, hpu taˇ ca shaw, shaw leh hpu taˇ yuˬ k'oˍ la k'oˆ piˇ ve, Leˍviˆ chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ nyi k'oˆ piˇ ve le, shawˉ pawˍ maˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve le. shawˉ peˇ shiˉ maˇ te ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Shawˉ peˇ ha pa maˇ te ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Nehˉ hk'awꞈ maˇ te ve chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Laiˉ hk'awꞈ hk'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ maˬ, Leˍviˆ chaw maˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ hpehˇ baˬ, yawˇ dawˇ chiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ kanˉ hk'a k'awꞈ gu ve ce, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Ka naˉ e hk'aw k'oˆ ve ce, yawˇ taˇ kuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te ve. Taˇ kuˬ oˇ chaw bon yehˬ g'uˇ suhˍ teh a ve, hk'e shu bon yehˬ laˬ k'o, bon ca lawˬ la k'o, G'uiˬsha geh laˬ k'o, G'uiˬsha geh ca tuˉ taˇ la k'o, taˇ kuˬ k'o, hpu taˇ keu hpu keu k'o, hpu oˇ ve yuˬ leh bon yehˬ k'awꞈ gu te ve. Chi ngaˬ hui nyi mawˬ le, G'uiˬsha cawˬ yawˇ ve kanˉ beuˆ k'ai g'a tuˬ cawˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ cuˇ ve. Hk'aˬ hk'e le awˬ hoˉ awˬ naˬ le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a hk'e dawˇ chiˆ leh G'uiˬsha te tuˬ, bon yehˬ htaꞈ te tuˬ, yaꞈ nyi ve bon yehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi teˇ yehˬ taˇ dawˇ, ceh tiˉ taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ cawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ yehˬ chi teˇ yehˬ te paˆ peuˬ leh shehˆ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ gaˇ ve bon yehˬ. Hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'a yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ cawˬ bon yehˬ. Bon yehˬ chi cawˬ yaꞈ nyi cawˬ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi ve teˇ g'uiˬ te tuˬ gu awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ cawˬ hpu shi aꞈ caˉ daꞈ te te. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ g'a dawˇ cheˇ ve nyi ma bon yehˬ chi teˇ g'uiˬ te tuˬ leh chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ bvuhˆ k'ai leh nyi awˬ teˇ awˬ cawˬ awˬ shiˉ tanˇ paˍ k'oˆ leh, hpu tanˇ tanˇ paˍ ve naˉ awˬ shiˉ tanˇ paˍ cawˬ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'o, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw tanˇ ve Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le, Leˍviˆ chaw kanˉ maˇ te pa taw leh maˇ heˆ leh Leˍviˆ chaw cawˬ hpu tanˇ g'a kaꞈ bon yehˬ gu tuˬ awˬ pon maˇ te yehˇ le naˍ maˇ shiˍ. A shu yawˇ awˬ pon te yehˇ le naˍ maˇ shiˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ k'oˆ maˬ hpu tanˇ maˇ tanˇ gaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ chi awˬ taˇ kuˬ bon yehˬ g'uˇ suhˍ te teh leh, hpu tanˇ a shu G'uiˬsha tanˇ gaˇ bon yehˬ gu tuˬ tanˇ gaˇ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ ca taˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ nyi ma cawˇ leh k'oˆ a ve le. K'ehˉ teˇ chi hk'aw k'oˆ a ve, nyi ma cawˇ leh taˇ kuˬ oˇ ve hk'aw hpu tanˇ ca keu la ve yoˬ k'oˆ a le. Chi ha lehˬ ha k'a tanˇ ve k'oˆ le. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ paˍ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a k'oˆ ha lehˬ leh nyi ma sha ve le dawˇ haˍ ve mehˆ chi teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui g'a kaˇ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ chi teˇ maˬ hk'a cawˬ shiˍ law k'oˆ maˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ gu hehnˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve law mehˍ. K'oˆ gaˇ k'o, Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, nawˬ chi g'aꞈ te tuˬ chi g'a gu hehnˇ ve k'oˆ chehˇ ve law k'oˆ ve, na nyi hk'awˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chaw k'o le, a ma te leh teˇ hkui teˇ hkui hpu tanˇ shaw leh a ma te teˇ hkui teˇ hkui hpu tanˇ g'awˇ ve, chi hk'e maˇ k'oˆ chehˇ ve. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chaw cawˬ hk'aˬ hk'e te tawˆ la gu hehnˇ naˉ chi ga piˇ tuˬ, kanˉ hpehꞈ g'a tuˬ, chi ve leh chi tcuhˉ kuiˬ chi ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ, chi ve yoˬ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui chi teˇ maˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ yawˇ chi hk'e te te taˇ kuˬ te teh hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui g'aꞈ te tuˬ gu hehnˇ taˍ ve, hk'e te leh yawˇ hui G'uiˬsha, a ma te leh ha lehˬ ha k'a hk'aw g'a tanˇ ve k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve hpu htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve chi, nawˬ ve hpu shi hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, nawˬ ve nyi ma oˇ teˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw, tanˇ ve teˇ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'awꞈ 21 hk'aw k'oˆ a ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi laˇ k'o, G'uiˬsha chi shiˍ a k'oˆ ma nawˬ ve nyi ma hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve. G'uiˬsha chi hpu tanˇ heuˆ gaˇ ve lawˬ, nawˬ ve nyi ma heuˆ gaˇ lawˬ. Hk'e shaˉ teꞈ te tuˬ loˍ ve le, ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ le, nawˬ shiˍ maˇ k'o g'a maˇ ve shiˍ, i k'o g'a i k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw nawˬ ve a hpu heuˆ gaˇ mehˍ, nawˬ ve nyi ma heuˆ gaˇ law mehˍ. Nawˬ hk'aˬ naˉ naˬ sheˍ maˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma chaw G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ a laˇ tanˇ ve le. Tanˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi ma chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a hk'aw tanˇ k'oˆ ve le. Chi ve G'uiˬsha awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve chi teˇ ve, hpu tanˇ, shiˉ tanˇ, tanˇ paˍ, bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai ve le. Kaꞈ ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ paˍ hk'aˬ hk'e nyi ma g'a cawˬ k'o, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo g'a tanˇ ve leh, g'a gu hehnˇ taˍ ve k'oˆ ve, cuˇ caˬ awˬ hoˉ naˬ yawˇ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ leh, yawˇ hui kanˉ hk'a gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai g'a tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la ve chaw ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yonˍ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cuˇ caˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ve cuˇ caˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve loˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ teˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ te awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve chehˇ ve law k'o, oˇ ve teˇ cuˇ caˬ kaꞈ yawˇ hui hpu tanˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a gu hehnˇ taˍ cawˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve, chaw caˇ leh maˇ geh ca lawˬ la leh, caˇ leh maˇ ceh tiˉ tanˇ kuiˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ chi, a shu yawˇ ve cuˇ caˬ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve bon yehˬ hk'aw awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ tuˬ ve oˇ ve teˇ maˬ mawˬ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ hoˉ naˬ leh awˬ shiˉ tanˇ paˍ htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve leh, yawˇ ve kanˉ awˬ leh meuˇ teˇ awˬ cawˬ, awˬ ceˬ te paˍ. G'uiˬsha awˬ ceˬ te paˍ, awˬ ceˬ te paˍ chi a yeˇ uiˍ a ve le ca k'oˆ la k'o, awˬ ceˬ te paˍ chi ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, hpu tanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ yehˇ paˍ k'oˆ ve, chi ve a yeˇ uiˍ a. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'o, hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ g'a hpehꞈ ve le. Hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ geh g'aw hpehꞈ laˇ liꞈ hpu chi teˇ tawn. Teˇ nyiˇ shehˆ, bon yehˬ Bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve kanˉ peuˬ ve teˇ yanˇ, cawˬ taˍ sheˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ yawˇ hui jawˇmawˇ leh yawˇ yaꞈ daˆ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, chi ve chaw yawˇ hui hpu yuˬ leh bon yehˬ gu tuˬ, laꞈ shaˉ maˉ te paˍ teˇ g'uiˬ, laꞈ meuˇ te paˍ teˇ meuˬ, ca liˉ paˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ma bon yehˬ gu tuˬ. Hk'e te leh oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hpu yuˬ leh bon yehˬ gu ve, bon yehˬ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh dawˇ hk'e leh k'oˆ hk'e leh te peuˬ te biˇ peuˬ, hpu oˇ ve k'awꞈ leuˉ leh, hpu oˇ ve yuˬ leh jawˇmawˇ Yawˇshaˆ leh paw hkuˇ yawˇ yaꞈ daˆ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ chehˇ k'oˆ ma. Chi hk'e le ve chaw chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve le. Hpu maˇ yehˇ puiˉ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, kaˍ ve chaw k'oˆ le. A ma te shu nawˬ hpu piˇ laˇ, a ma te hk'a peu-eˬ maˇ te yehˇ ve le. A nawˬ teˇ g'aˇ ceh a ciˉ kaꞈ maˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw ngaˬ hui chi hk'e tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve le. Hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ. Hk'e awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve hteˇ cawˇ ve nyi ma cawˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, hteˇ cawˇ ve nyi ma cawˬ yonˍ ve, k'aꞈ k'oˆ ve le, yonˍ g'a ve, hteˇ cawˇ ve, zuhꞈ te k'ai ve, k'oˆ gaˇ k'o chaw chi hk'e leh cawˬ yaˇ aꞈ piˇ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Leh liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ a ce leh, chaw chi teˇ g'uiˬ te-a ve kanˉ cawˬ, caˇ laˇ chaˍ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ loˍ ce k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ hpehꞈ mehˍ. Chaꞈ nyi paˍ g'a cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh chaꞈ nyi paˍ g'a k'awꞈ leuˆ tawˆ la leh awˬ lawn k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh cawˬ lawˬ. Chaꞈ nyi paˍ g'a cawˬ ve, chi maˇ daꞈ k'oˆ mehˍ le, daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ nyi paˍ chi a shu le yawˇ hui cawˬ. A shu yawˇ awˬ to k'oˆ ma yawˇ hui chaꞈ nyi chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi oˇ hk'e le g'a cawˬ k'oˆ nyi ma, shu ca chaꞈ la nyi tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi chaw chi teˇ g'uiˬ chehˇ laˇ k'o le, chaꞈ nyi paˍ chi kanˉ ci ve k'oˆ ma, kanˉ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui te a chi k'oˆ keu cawˇ ve, chaˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ ma chi hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ k'oˆ le, oˇ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve. Chi kanˉ te paˍ k'o awˬ hoˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ jaˇ leh yawˇ hui te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ cha nyi tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. A ma te leh yawˇ hui oˇ hk'e te g'a ve le. Yawˇ hui oˇ hk'e te g'a ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve laˇ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui chaw G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh, ngaˬ hui chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te te tawˆ la le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi laˇ k'o, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shaˍ maˇ k'o nawˬ chaw yaˇ ehˉ shaˍ hpehꞈ chehˇ shiˍ k'oˆ chehˇ k'oˆ ve. Chaw mawˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh maˇ jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ le nyi ma hk'aw dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 28:27 hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo ca faˉ taˍ maˇ g'a. Htaiˇ ve k'o dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ, kawˆ faiˇ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ba laˇ, awˬ g'euˆ hpaw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te leh chaꞈ nyi paˍ maˇ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma kanˉ te tcuh ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ maˬ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o le, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'uiˬ naˉ te ve, yawˇ awˬ to kaꞈ shiˍ a k'oˆ ma yawˇ te tehꞈ maˇ cawˇ tehꞈ shiˍ a ve, maˇ shiˍ a maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chi yawˇ htaꞈ joˆ piˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ, yawˇ maˇ na yuˬ ve ceh. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve paˍ haˉ lo, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve ngaˬ hui awˬ ta Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a yonˍ ve chaw cawˬ, venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ, yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ kanˉ k'awꞈ te tcuh laˇ g'a ve. Chi cawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh, teˇ g'aˇ le le cawˬ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ heˆ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ naˆ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e te piˇ laˇ teh laˇ cawˬ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh na g'a ve chi teˇ maˇ heˆ. Yawˇ heuˆ gaˇ mawˬ gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh peˬ pa la g'a tcuh gaˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, 16 hk'aw, 10, i ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'o, uiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, i ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve te k'o, uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw kaꞈ hteˇ ve cawˇ hk'aw te ve. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi laiˉ kaꞈ laiˉ taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ mawˬ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ chi G'uiˬsha beuˆ k'ai tuˬ chaw awˬ hoˉ htaꞈ cuˇ leh, awˬ shiˉ taˇ paˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceˬ paˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ chaw hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh biˇ la tuˬ chaw cuˇ caˬ hk'aw k'oˆ ma, Hkriꞈ yaˇ hk'aw k'oˆ ma, awˬ lawn k'o awˬ to chi teˇ to chaw awˬ hkui hk'e le te hpehꞈ naˉ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui cuˇ caˬ saˍ laꞈ Liꞈ hpu kanˉ he ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve cuˇ caˬ saˍ laꞈ 25 hk'awꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi aꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui shehˆ chi ngaˇ hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw te k'ai g'a tuˬ chaw dawˇ chiˇ taˍ ve, dawˇ chiˇ taˍ ve nyi ma awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ moˍ yaˇ awˬ shinˉ taˇ paˍ kaꞈ loˍ ve leh, awˬ ceˬ hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ g'aꞈ te paˍ kaꞈ loˍ ve, ngaˬ hui dawˇ chiˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui gu teh taˍ ve chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha shehˆ awˬ chi htaꞈ cuˇ leh beuˆ k'ai ve mehˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ ve le, 2 Laˍsaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 24 hk'awꞈ k'oˆ le, awˬ hoˉ htaꞈ cuˇ leh dawˇ chiˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hoˉ leh awˬ shinˉ taˇ paˍ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo taˇ ve leh awˬ ceˬ te paˍ hteˇ cawˇ ve awˬ ceˬ te paˍ chi shehˆ awˬ nyi ma G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ beuˆ k'ai tuˬ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yawˇshaˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui caˇ leh maˇ cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ teh laˇ ve, leuˉ leh awˬ moˍ yaˇ nawˬ teh laˇ ve, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ g'awˬ yuˬ sheh laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yuˬ yehˇ leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˬ chi htaꞈ k'awꞈ gu te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le nawˬ te k'ai g'a ve ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ nyi ma dawˇ chiˆ taˍ leh, chi teˇ hkui taˍ kaꞈ, chi teˇ hkui htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh taˍ tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ gu te tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hu te tuˬ, hpu tanˇ tanˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ tanˇ leh, nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, cuˇ caˬ awˬ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ leh, g'uˇ suhˍ k'awꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ngaˬ hui g'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh oˉ lawˬ leh, nawˬ geh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 296, hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 296, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehˇ ve bon naꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ.